Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Ɛn fɔ kam na pawa, pawa nɔto pikin lod. I pas ɛlifant ed sɛf. Nɔto pikin lod o, pawa. Ɛn pawa nɔto soshal midia yu de gɛt am. Fɔ de na Twitter de twit ɛn na soshal midia bɔbɔ dɛn de tɔk rɔbish. Nɔto de yu de gɛt am o. Pawa nɔto de yu de gɛt am. If na dat we de nɔmɔ yu se yu de fɛt pawa, i fiaful. Imajin Dr. Samura Kamara tɛl wi se pawa nɔto du ɔ day. Bɔt wɛn i kam to di pati in progrɛs, we na du ɔ day, di pati nɔ fɔ progrɛs. Di pati fɔ sidɔm, wet fɔ am mek i fɛt in fɛt fɔs, wetin a fɔ kɔl am? Electoral justice fɛt. Oke, di electoral justice fɛt is stil de ɔn bikɔs di tripartite na a form of fighting for electoral justice bikɔs ɔl di 80 recommendation, di agreed upon recommendation na di 80 recommendation that was agreed upon. Nɔto di divergent areas we nɔ agreed upon. Aw dɛn de kam implimɛnt sɔntin we dɛn nɔ agri pan? E Gɔd. Aw dɛn de kam implimɛnt sɔntin we dɛn nɔ ɛva agri ɔn? Dɛn de onli implimɛnt wetin dɛn agri ɔn. Wetin ɛvribɔdi dɔn kam togɛda se, oke, na dis wi dɔn agri ɔn, na dis fɔ apin. Di 80 recommendations. Na in dɛn de kam fɔ kam implimɛnt. Ɛn nɔto ECOMOG de kam fɔ kam implimɛnt o. ECOMOG de de as an observer fɔ mek shɔ se ɛvritin go smoothly. Ɛn ɔlso, dɛn gɛt sɛvral wok dɛn we dɛn de du, nɔto mi yon biznɛs fɔ kam tɔk am ya. But in actuality, i limited to military matters. I nɔ gɛt natin fɔ du wit di constitutional demands ɔ di political situation na wi kɔntri directly. Except, I repeat again, there is a coup d'état. That mean if coup take place or whatsoever, na in dɛn go si dɛn step in and all that. And in that case de sɛf, di coup sɔksid, wɛl, i lɛf to aw strɔng dɛn bi. Yu gɛt mi, ɛ? But we are not praying for that, because if that happen, trust me, i dɔn reverse wan ol democratic dispensation to another years we wi nɔ no yet wɛn i de ɛnd, wɛn i de kam bak, ɔ i lid wi to another AFRC situation we dɛn de kam kil wi pipul dɛn bak. Wi nɔ go want dat. Ɛn APC as a political party nɔ want dat. APC nɔto miks ɔp bɔks ɔp political party. APC nɔ go dɔn go. On the 18th of October, Samura Kamara se, a dɔn kɔmɔt to Maada Bio. Wi dɔn tɔk se wi fɔ go du, aw fɔ kɔl am? Wi fɔ go gɛt a communiqué we wi fɔ sayn. Ɛn an organization we de ɔnda Maada Bio, we na Maada Bio de pe dɛn, na in fɔ facilitate dis wan ol program. Yu gɛt mi, ɛ? Dɛn di pati go, oke. Di pati, biyɔn di pati in sɛf, dɛn sayn bikɔs di lida se mek una sayn. Dɛn dɔn mek di agrimɛnt se di peace and cohesion communiqué, ɔltin fɔ kam togɛda, political situation fɔ kam togɛda. Wi as opposition fɔ bigin wok wit di SLPP, wi ɔl fɔ bigin wok togɛda ɛn go bifo. Dɛn dɔn go mek da arrangement de. Dɛn di pati tɔn bak, go bigin de mek ɔl kayn press statement. Nɔ, wi nɔ gri. Ɔ nɔ, wi want justice. If yu want justice, na on the 18th of October yu fɔ dɔn fɛt fɔ am. 18th of October, na de yu fɔ dɔn mek am known se na dis yu want. Oke, tripartite gi yu another opportunity. Di wan dɛn we go riprizɛnt di pati na tripartite, dɛn mek am klia. Dɛn se, wan, dɛn nid a time frame for all implementation. Tu, dɛn nid ECSL fɔ ansa dɛn properly as to wetin de apin to wi rizɔlt. Wi nid fɔ si di rizɔlt. Tri, dɛn nid fɔ no, fɔ mek wi gɛt am klia. If wi nɔ fɔ si di rizɔlt, mek wi gɛt a rerun. Ɔ mek wi gɛt di rizɔlt, mek wi wet sɛf, ɔ recount. Samura Kamara se ɔl dat nɔ impɔtant. In fakt, wetin Samura Kamara du? In ɛn David Moinina Sengeh, dɛn bypass di wan ol sistɛm. Dɛn go bigin gɛt mitin to dɛnsɛf, to dɛnsɛf. Na in mek na dɛn ol tu kam sayn. Dɛn fɔgɛt abawt di pipul we de riprizɛnt dɛn. Na dɛn ol tu kam sayn. We nɔto so i sɔpoz fɔ apin. Bɔt na di chif we sɛf dɛn, so dɛn sayn. Dɛn muv ɔn. Yu de gɛt mi, ɛ? So at the end of the day, yu put di pati in a funny situation. Dɛn Samura Kamara se di pati fɔ fɛt fɔ, aw dɛn kɔl am? Electoral justice. Okay, let's assume se he's right. Okay, dɔktɔ, yu dɔn gɛt very good idea, salient idea fɔ fɛt fɔ electoral justice. Kam mit di pati. Na dis na mi target, na dis na mi goal, na dis na mi steps dɛn we a de tek fɔ achieve dis. Wɛn yu go mek statement fɔ press statement on behalf of the party, because technically, if you are the leader, you make such a statement, it's on behalf of the party without consulting with the party. Ɛn APC nɔto wan man gɛng o. APC nɔto wan man gɛng. Yu gɛt mi? Without consulting with the party. Naw di pati se, oke, kam mit wi. Kam. Mek wi sidɔm tɔk. O, wi dɔn sɛn invitation to yu. Wi dɔn kɔl NAC meetings. Kam na dis NAC meeting. Mek wi kam tɔk dis tɔk. Yu se nɔ. Bikɔs na so yu si. In fact, wetin Samura Kamara du, which is humiliating to the party, insɛf kɔl a meeting wit di sem chiaman dɛn we di pati kɔl pan mitin. Di sem de, di sem moment, di sem awa. I kɔl dɛn na in os instead of dɛn go na di pati ɔfis. Yɛs, sɔm dɛn go ɔnda, sɔm dɛn go bay ɔnda. But this is confusion. This is breeding confusion within the party. Ɛn na di kɔnfyushɔn stil kɔntinyu so. Kɔnfyushɔn. Yu de gi fek op we yu no se na lay. I nɔ gɛt fɔ apin. Yu no, Dr. Maura Kamara, yu no se i nɔ gɛt fɔ apin, bɔt yu stil de lay pan pipul dɛn. So at the end of the day, ɔl di pipul dɛn gɛt fɔ rialayz wetin yu de tɔk na fek. Aw yu want mek Sierra Leoneans dɛn tek yu? Aw yu want mek dɛn luk at yu? Aw yu want mek dɛn si yu? Ɛn di APC nid fɔ progrɛs. Di APC nid fɔ go bifo. Wi gɛt shɔt, limited tɛm fɔ implimɛnt certain things. Wi gɛt wi lower level elections. Wi gɛt fɔ chuz wi kandidet fɔ di 2028 elections. Samura Kamara sɛf kin kɔntɛst. A dɔn no if di kɔnstityushɔn fuli alaw am, bikɔs i bin dɔn du in fɔs tam ɛn na di fɔs wan dis i du ɔnda dis kɔnstityushɔn. Possibly, I don't know. Yu ɔndastand de? Ɛn di pipul dɛn go vot fɔ yu if dɛn si am fit se yu strɔng inɔf. Do mi de rɛkɔmɛnd se mek dɛn luk fɔ pɔsin we rɛdi fɔ tif pawa rayt naw. Nɔto pɔsin we de kam wet fɔ Bismillah, de luk Maada Bio na in fes, de luk SLPP, op se SLPP go du a free and fair election. Us lida dan de we de ɛkspɛkt SLPP fɔ du free and fair election? Usay yu yɛri na istri se SLPP du free and fair election? Lida we de kam tɛl wi se have faith in God. Nɔto have faith in God. Gɔd dɔn gi wi virtues and vice. I dɔn tɛl wi wetin fɔ du. I dɔn tɛl wi di difrɛns bitwin rayt ɛn rɔng. I dɔn tɛl wi se pɔlitiks, una ple am, na gem. Yu fɔ sabi mach am. Di ɛnaji fɔ gɛt am. Bɔt yu nɔ go mek wik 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 wik. We dɛn tɔk, yu laf. Dɛn yu go na insay yu os, yu lɔk yu rum, yu lɔk yu winda, dɛn yu mek prɛs stetmɛnt. Dɛn yu kɔmɔt bak, yu kam bigin laf laf. Nɔ, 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 i nɔ de wok da we de. I nɔ wok so. Na determination. Yu gɛt fɔ fokɔs. Yu gɛt fɔ rɛdi. Yu nɔ fred fɔ go na prizin bikɔs yu nɔ gɛt maynd tɛl Maada Bio se dis rizɔlt, a kɔndɛm am. Yu lɔs pan wi fɔ 3 wiks. Yu nɔ tɔk natin bikɔs yu de fred prizin, bɔt yu nɔ kia bɔt di wan dɛn we day. Bɔt state dɛn de kɔl pipul dɛn fɔ mek dɛn kam awt, mek dɛn kil dɛn mɔ. Dɛn yon layf nɔ impɔtant, bɔt yu yon layf, prizin, nɔto kil dɛn de kil yu, na prizin nɔmɔ yu de go. Yu fred. Bɔt mi fɔs, di tɛm we a bigin pul at pan Samura Kamara, na we a si in ledɔm na pati ɔfis, i strɛch ɛn i strɛch in fut. Pipul dɛn de aks, una kɔl pipul dɛn mek dɛn kam pul am. Aw pipul dɛn go kam pul am we na in dɛn de kɔl fɔ mek dɛn kam sev wi? If mi gɛt prɔblɛm rayt naw na APC, a de na dɛn kayn tin, na Samura Kamara a go tray fɔ kɔl. Duya papa, duya, abeg kam ɛp mi. Bɔt if a mit di man we a de kɔl fɔ kam ɛp mi, in de kɔl mi fɔ mek mi kam ɛp am. Dɛn na de di kɔnfyushɔn stat fɔ mi fɔs. A bigin wɔnda wetin de go ɔn. But all of these things, mek wi put am aside. Samura Kamara is a good guy. I dɔn du in yon, bɔt mek i alaw di pati. Mek i kam awt. Yu no, Samura Kamara nɔ ebul ol di pati to ransom, mek a nɔ lay tɛl una. Bɔt di pati nid am. Insɛf nid di pati. Ɛn wi nɔ go lɛk fɔ lɛf am biɛn. Na stap fɔ lay. Wi nid fɔ go ɔn wit am. Insɛf, wi nid am insay di pati. Yu gɛt mi? Fyu pipul dɛn ilɛkt tide, rayt naw i swit fɔ mek sɔm ɔf di pipul dɛn de luk reluctant by virtue of confusion. Bɔt dɛn go taya wit di lay dɛn jisnɔ. Bikɔs Sɛptɛmba de kam dɔn. Afta Sɛptɛmba, di nɛks mɔnt i dɔn, di ɔda mɔnt i dɔn, di ɔda mɔnt i dɔn, Disɛmba rich. Dɛn wi go bak insay Janwari 2026 bak wit di sem lay. I nɔ de wok egen. Pipul dɛn go dɔn taya. Ɛn sɔm ɔf wi, i de rich tɛm jisnɔ, wi nɔ de se tumɔs egen. Na di 15 wi de wet fɔ, mek di 15 pas. In fakt, wi de wet te ECOMOG kam tɔŋ. We ECOMOG kam tɔŋ, wi fɛn ɔt se natin nɔ apin. Wi gi ECOMOG 2 wiks, wi nɔ si no press statement, no engagement, no move towards removing Maada Bio. Dɛn wi tek am frɔm de. Bɔt fɔ naw, wi go gi chans, wi go mek lɛk wi nɔ ɔndastand, wi de wach fɔs wetin de apin. Bɔt a stil de kɔl ɔn Samura Kamara fɔ kam awt ɛn ɛksplen insɛf. Bikɔs di wan dɛn we de kɔs Dr. Ernest Bai Koroma, kɔs pati stakeholders, atak di pati integrity and several other things, dɛn de kam in in nem. Dɛn se na Dr. Samura Kamara dɛn de tɔk fɔ. So if dɛn de yuz yu nem, a biliv se yu fɔ pul awt a disclaimer ɔ wetin fɔ se distance yusɛf, ɔ a press statement, anyhow yu diskraib am naw, distance yusɛf from such statements. Ɛn dis stetmɛnt de go agens di pati in morals. Luk at di tin dɛn we dɛn tɔk, aw di pati pipul na so kriminals dɛn. Dɛn de kɔs di ɔl. Dɛn tɔk se dɛn go tek brayb to dis, go tek brayb to dat de. Situation dɛn we Ernest Bai Koroma ɛn di pati go na State House, go mit Maada Bio, a member of parliament, former member of parliament, and the present deputy secretary general tɔk am. Pipul dɛn de grap se, a so dɛn bin de ayd go mit Maada Bio. Sɔntin we bin de ɔl ova di tin, i de na nyuz ɛn ɛvritin. Sɔm ɔf wi bin mek audios dɛn, dɛn tɛm dɛn de fɔ kɔva dɛn programs dɛn de. Wich kayn nɔnsɛns dis? So so disrɛspɛkt insay di pati. Yu fil se na dis we wi want fɔ kɔntinyu fɔ go as APC? Wi fil se na dis we wi go pul chɛst fɔ fɛt Maada Bio, fɛt Maada Bio in a way politically? Wi fil se na so? Wi gɛt a lida we de fred. Rayt naw, wi nid yɔŋ bɔy. Wi nid man we wɛr shɔt trɔsis. Wi nɔ nid lɔng trɔsis egen. Wi nid sɔmbɔdi we nɔ miks pan wetin? Laf laf bɔku. We a min, Samura Kamara, ɔlso da in laf laf we i de tɔk bɔt, a de tɔk bɔt na ya. You can laugh all you want, but make your aspiration be a determined one. Mek yu gɛt a focus, mek yu gɛt an agenda, mek yu be very serious and sincere to wetin yu want. Nɔ kam tɛl wi bɔt have faith in God. Nɔ kam tɛl wi se power to do or die. Bɔt if power to do or die, way mek una fɔ stagnate di pati? Kɔntinyuɔsli de pul prɛs stetmɛnt dɛn. De kɔntinyu. A nɔ shɔ se na Samura Kamara de twit. Bikɔs sɔm ɔf di tin dɛn we dɛn de twit, a kin luk pin, a de laf. Rili? A nɔ shɔ se na Samura Kamara de twit. Di pɔsin we de twit fɔ Dr. Samura Kamara, i nid fɔ chenj. Dɛn nid fɔ fɛn sɔmbɔdi we soba, we ɔndastand wetin i de tɔk. Bikɔs ɔl wetin i de tɔk de ɔnda, i nɔ mek sɛns. Aw dɛn de kam implimɛnt divergent areas also fɔ bi implemented? Aw? Sɔntin we dɛn nɔ agri upon. Dɛn go onli implimɛnt wetin tu pati ɔ tri pati agri upon. We na di 80 rɛkɔmɛndeshɔn. Dɛn yu kɔl am divergent. Divergent min a distracted area wherein sɔntin we nɔ tu gɛt wit wetin de go ɔn ɔ sɔntin we dɛn nɔ sɛtul at ɔl, at ɔl, at ɔl, at ɔl. So aw dɛn de kam implimɛnt am de? Aw? Aw yu wan implimɛnt am? Yu wan tɛl mi se una de go bak na di tripartite, go sidɔm bak na tebul, bigin rayt? I nɔ pɔsibul. Fɔgɛt bɔt dat de. Se na ECOMOG de kam fɔ kam sɔlv. Aw ECOMOG de sɔlv am? We di pati dɛn, dɛn tri dɔn sidɔm. 6 mɔnt, dɛn dɔn dɔn, dɛn dɔn sayn, dɛn dɔn agri, dɛn dɔn shek an, dɛn dɔn laf, dɛn dɔn ɔg dɛnsɛf, dɛn dɔn dɔn wit dat de. Ay, ay, ay. Bɔt ɛniwez, wi de wet. 15, na nɛks tumara ɔ tumara, whatever. Afta dat, wi de go bak. Mi, a de gi una mɔ tɛm. Te di ɛndin. In fakt, a de gi una te ECOMOG kam, a gi una 1 wik, mek a si aw ECOMOG de muv. Ɛn we i nɔ apin, Samura Kamara nɔ kam awt bifo da tɛm de fɔ distans insɛf frɔm dis nɔnsɛns. Trɔs mi, na Dr. Samura Kamara wi de bigin gi di blem. Bikɔs if ɛnitin de apin na di pati, dis krukednɛs de apin, na Dr. Samura Kamara. Bikɔs i izili kin se, my pipul, mek wi pripia fɔ di days ahead. Mek wi go bak egen fɔ di nɛks fez. Bikɔs dis wan, i nɔ de wok. Di wan we de sɔpɔt wi dɔn se dis, dis, dat, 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 dat. Put am pan dɛn, put di blem pan dɛn. Bikɔs wi no usay di blem de akchuali. Bɔt put di blem pan dɛn stil. Wi ɔl go kam du bak sɔpɔt yu. Yɛs, na dɛn. Bikɔs na so di pɔlitiks dɔn de naw. Bɔt di pati nid fɔ muv fɔwɔd. Sɔm ɔf wi vɔys dɛn. Sɔm pipul dɛn dɔn tɔk am se wi, dɛn dɔn gi wi brayb, dɛn dɔn pe wi. Di sem brayb we APC bin gi mi 2018, we a risk mi yon layf ɛn ɛvritin wit mi let brɔda, mek Gɔd gi am gud gud de lɛk tide, Samson. Na di sem brayb bak APC brayb mi. Dɛn brayb mi wit divɛlɔpmɛnt, dɛn brayb mi wit progrɛs, dɛn brayb mi wit ditamineshɔn, dɛn brayb mi wit being the government we a no se go kɔntinyu fɔ push dis kɔntri go bifo. That was the bribe APC gi mi. Ɛn na da brayb de, a tink to se a nid fɔ kɔlɛkt bak fɔ kɔntinyu fɔ push. But with all being said, a tink to se wi stil de wet. A jɔs de du dis kɔshɔn. A nɔ no if a go sheb dis ɔdio arawnd, bɔt a jɔs de kɔshɔn pipul dɛn. So wit dis, William, I remain State Movement Director. Peace be to we all.